Так, эппиттэрин курдук билсиһиннэрдилэр. Бу Дьяконов Вадим общественная палата аппаратын үлэһитэ. Кини буоллаҕына чуолаан бу быыбар боппуруостарынан баттан дьарыктаналлар ки. Онтон мин буоллаҕына Барамыгин Николай Андреевич диэн общественная палата чилиэнибин. Онон бу общественное наблюдение, общественное штабын чилиэнибин. Вот, онтон сахалыы ыытар буоллахпыт дьэ. Уонна кылгастык бэйэм туһунан эттэххэ, дьэ ол общественная палата таһынан мин билигин Саха сирин бастакы президенин Михаил Ефимович Николаев аппаратыгар үлэлииллэбит референт быһыытынан. Онон буоллаҕына, бу Саха сирин бастакы президенин билигин государственный советниги кытары алтыһа олорор киһи, үлэлииллэр, үлэлэһэ киһи. Вот, онтон буоллаҕына, ол таһынан ити Японияны кытары бииргэ үлэлиир общество Саха сиринээҕи салаатын бэрэссэдээтэлинэн үлэлииллэбин. Вот, уонна буоллаҕына, оттон дьоннор иһин билэллэр эбит бу сааһыран баран блогер буоллум. Сааһыран баран блогер буолаалам. Билим буолаан ити бастаан эдэр ыччаттар миигин социальнай секторга ыланнар угуйа ааспыттара эбит ыарыыны сыһара ааспыттара, онтон бу аһара бараммын аты блогер буолаалам. Мин алта уончалаах киһи блогердыйбын. Туохха Ютубка 7000 кэриҥэ подписчиктаахпын. Уонна буоллаҕына бэйэм сайт арыйбытым nigvara.ru диэн. Онно буоллаҕына ити социальнай ситимнэргэ билигин көҥүллэнэр социальнай ситимнэргэ ити Одноклассники, ВКонтакте, Телеграмҥа эмиэ каналлардаахпын. Туохтаахпын, страничкалардаахпын. Вот онон буоллаҕына итинник үлэлии хамныы иһиллэр дьоннорбут. Вот онтон буоллаҕына бу ааҕастык эттэххэ бүгүн аан бастаан үөрэтиини ыыта иһиллэбин. Бүгүн буоллаҕына ити независимый общественный мониторинг диэн ити Москваттан быыбары хонтуруоллуур Россия общественной палататын кытары бииргэ тэриллибит ол ассоциацияҕа эксперт быһыытынан баарбын. Онон буоллаҕына бу республикаҕа буолар быыбардар хайдах баран иһэллэрин иһин чаас аайы отчуоттуубун, хайыыбын уонна боппуруостар баар буоллахтарына барытын ол Москвалары кытары кэпсэтэ олоробун. Оннонтон бу общественнай наблюдателлэр эһиги үлэҕитин Москваларга холор информациялыы олорор киһибит. Вот, онон, онон чэ буоллаҕына саҕалыаххайын. Онтон бу төһө өр буоларын туһунан эттэххэ, бу соторутааҕыта Бүлүү умнаһынан баран кэлбит биир чилиэттэрбит кыргыттар кэпсииллэринэ 2 чаас иһинэн бу презентациялары барытын кэпсээбитим. Онтон манна кэлэн турдахына туох диэбиттэрэ. Главное, ким да утуйуохтаах. Утуйдахытына ол аата сыыстарыы буолар. Онон буоллаҕына, көрөттөстөр да. Бу буоллаҕына быйылгы быыбар суолтатын Быйылгы быыбар суолтатын туһунан бу центральный избирком Евгений Николаевич Федоров информацията. Бу ити маанан этиллибитин курдук быйыл ынырык улахан таһымнаах хабааннаах уонна ынырык дириҥ суолталаах быыбар буолан турар. Бу республика баһылыга, Ил Түмэн депутаттара, Дьокуускай куорат Дуумата улуустарга буоллаҕына этиллибитин курдук 9 баһылык талыллааттара, ол иһигэр Нам улууһун баһылыга, уонна буоллаҕына 21 улуус депутаттарын сэбиэтэ, уонна буоллаҕына 20 нэһилиэк баһылыга, уонна сэттэ нэһилиэк сэбиэтин быыбара буолаары турар. Онон буоллаҕына быйыл 2018 сылга буолбут быыбар курдук улахан быыбар буолаары. Вот, онон буоллаҕына бу избирательная комиссиялар бу территориальнай уонна участковай избирательнай комиссиялар ахсааннара барыта 793 участковай комиссия тэриллэр. Вот, оттон 2022 сыллаахха барыта 509 быыбар буолбута. Вот, онон буоллаҕына, онтон балаҕан ыйын 11 чыһылатыгар 394. Онно этиллибитин курдук. Ол таһынан өссө 25 быыбар сылын тут буолбута. Онон буоллаҕына Российскай Федерацияҕа саамай элбэх быыбар буолбут региона Саха сирэ. Ол иһин Голобуһа депутата буолбут гражданскай форумҥа общественнай палаататтан кэлэн дьоннор туох диэттэрэ Саха сирэ быыбарга бэлэм тоҕо диэтэх сотору-сотору быыбардыыр диэн. Вот тут общественное наблюдение общественных кэтэбил буоллаҕына 2010 сыллаахха саҕаламмыта. Онно көрөргө курдук республика үрдүнэн 1182 наблюдатель баар этэ. 20 сыллаахха ити Конституция боппуруоһугар 3500, 21 сыллаахха ити Госдума кэннигэр 2221 наблюдатель. Оннотон мин этим ити биһиэхэ республикабытыгар атын регионнарга холоотоххо выбордар чиэһинэйдик бараллар. Вот улахан нарушение именно таххыбат. Онтон билиэттэтэ эпитин курдук олору эмиэ ааспыт быыбардар тустарынан информациялар бааллар биһиэхэ. Вот. Онон бу саҥа туох уларыйыы баар диэтэххэ ити быыбардыыр хамыыһыйа совещательнай куоластаах чилиэттэрэ бааллар этэ. Олору суох гыннылар. Онно буоллаҕына наблюдателлэр ахсааннара икки киһиттэн үс киһи хаалла этиллибит. Ол иһин этиллибитин курдук иккилии киһи биһиэхэ нэһилиэктэргэ баар диэн буолла. Онтон в принципе үс киһи баар буоларын ситиһиэхпитин наада. Элбэх майк барар этэ. Онно буоллаҕына Владимир Владимирович Путин бу федеральнай мунньахха посланиетыгар быыбардар быйыл даҕаны, эһиил даҕаны бары буолуохтара диэн эппитэ. Онон буоллаҕына бу быыбарга туох бэлэмнэнии Центр избиркомҥа бара турарын туһунан кэпсээтэххэ ити схема бу Ил Түмэн диэнэ барыта оҥоһуллубута. Эһиэхэ анаммат улахан уларыйыы суох ини? Биһиэхэ уйуктарга уларыйыы бар. Уйуктарга уларыйыы бар. Уйуктарга хотун туохпут избирательнай участокка туруккунан хампаай. Уруккунан биир участокпытыгар уларыйыы бар. Урут буоллаҕына Шестаков туохха клубугар, блин дворецкай көһүөхтээх. Бүттэ. Биһиэхэ Хаҥаласка буоллаҕына ити биир Хаҥалас туга хаалла. Онтон буоллаҕына ити туохха Заложнайга түөрт нэһилиэк киирэр этэ. Онон онтон буоллаҕына балтараа нэһилиэк Заложнайга барда. Онтон Илин эҥэрбит буоллаҕына ити Томмотский избирательный округ диэн ити холобур Мэҥэ Хаҥалас, Хаҥалас уонна Алдан сороҕо туспа округ буолла. Онон биһиэхэ уларыйыы-тэлэрийии бөҕөтө, эһиэхэ онтон уруккунан хаалбыта наһаа үчүгэй эбит, үлэлииргэ табыгастаах. Оттон онно көрөргө курдук бу үлэлэр барыта буола тураллар. Бу уонна көрөргүт курдук ити центр избирком общественной палатаны кытары общественный наблюдателлэр тустарынан кэпсэппитин ити үлэтин тугар отчетугар киллэрэр. Ити ойук туһунан кэпсээри хаҥа сүүрэн Так, ойук диэн. Эн бэйэҥ кэпсээбит. Тэбин тэбин да. Да, ити төрүс куну көрөбүт диye Уикенд участковой избирательной комиссия диye. Ити тиктен территориальной избирательной комиссия да. Быйылгы ылтан буоллаҕына бу ити үлэни тугуйуннан Курус маннык диэн. Уйиттер иһиэхэ нэһилиэктэр баар. Уйиттары барытын тиик дьаһайбаттар. Территориальный избирательная хамыйа Территориальный избирательная хамыйа буоллаҕына ЦИК бэрдэ. Центральная избирательная комиссия республика киниэтэ. Быйылгы ылга буоллаҕына Ил Дархан тугун быыбарын, ону таһынан Ил Түмэн быыбарын, төлөпүөнүн регистрациятын быыбардыыр сибиэһинин барытын уйик диэн тэрийэр буолар. Окружная избирательная комиссия. Быйылгы ылга биһиги буоллаҕына эттэ киһилээх бу туохха хаҥа туох буолар бэйэтин орган тэриллэр уонна Ил Түмэҥҥэ уонна регион баһылыгын талыытыгар кинилэр эппиэттэстээх буоллар. Но головное буоллаҕына тиик буолуо. ТИК буоллаҕына муниципальнай таһымнаах быыбардар буолаат улуус баһылыгын, улууспут депутаттарын, нэһилиэк баһылыгын уонна нэһилиэк депутаттарын талыыга үлэлиэхтэрэ. Но эһиги в целом биир уйукка эппиэттэстээх буолла. Ну, это как для сведения. Итилиэтин курдук биһиэхэ главное уйук. Нэһилиэк баһылыгар. Нэһилиэк таһымыгар. Главное так бу Бу буоллаҕына быыбары туохха уонна Ил Түмэн диэнэ хаһан быһаарыллара, бэс ыйыгар быһаарыллара. Онтон буоллаҕына бастаан баһылык уонна депутаттар диэннэрэ, онтон улуустар уонна нэһилиэктэр диэннэрэ бу 21 чыһылааҕы барыта быһаарыллыахтаах. Ый саҕаланыаҕыттан. Бу буоллаҕына Билиҥҥи үйэҕэ сөп түбэһэн Центр избирком эмиэ интернеккэ страницалардаах. Онно онтон киирэн киһи сонуннары барытын оперативно көрөччү. Биһиэнэ общественнай наблюдателлэр диэннэрэ бу Госдума быыбарын кэнниттэн улахан уларыйыы суох. Онон буоллаҕына бу Госдума быыбарыгар туһаныллыбыт материалларынан олоҕуран презентация оҥорбуппут. Кылгатан биэрэбин просто. Онтон бу быыбар хайдах критерийдээх барыахтааҕын бу манна туохтаатылар то главное быыбардыыр быраап кэһиллиэхтээх дьон көҥүллүк баҕа санаатын этиэхтээх бары тэҥ бырааптаах буолуохтаахтар туох да дискриминация суох буолуохтаахтар онно главное бу бары быыбарга кыттыахтарын син буолуохтаахтар политическай күүстэргэ. Вот, онтон буоллаҕына бу наблюдение национальнай бу дойду иһинээҕи тэрилтэлэр уонна международнай диэн тас омук сириттэн кэлэн эмиэ кэтиэхтэрин син быыбар. Вот главное буоллаҕына бу законность, аһаҕастык барар уонна прозрачность уонна гласность. То есть бу туох диэххин общественная палата билигин Россияҕа онтон Бу дьиҥэр былыр политическай партиялар игиннэрэ наблюдателлэр буолар кандидаттар игиннэрэ. Онтон буоллаҕына билигин все-таки ол таһынан эбии кэтэбил наада диэн уонна буоллаҕына быыбар легитимноһын улаатыннараары бу общественноска бу маннык общественнай наблюдениены тэрийэргэ күчүрүллэ. Вот, онтон буолан закон быһыытынан общественная палата ити эбээһинэскэ туохтаата эбээһинэстэннэ. Вот, онон буоллаҕына бу 2010 сылга президент быыбарыгар закон ылыллыбыта. Вот онон буоллаҕына бу бары быыбарга барытыгар общественнай палаталар сыһыаннаах буоллулар. Вот онтон буоллаҕына наблюдателлэр туох сыаллаахтар диэн. Бу Дьон быыбардыыр быраабыгар көмө уонна була быыбардыыр бырааптара кэһилиннэҕинэ, ону көмүскээһин диэн. Ол быыбардыыр бырааптарын толоруохтарын наада. Уотун орто буоллаҕына быыбары бары сокуоннайдык барарын туоһу буолуохтана. Уотуна бу быыбар сокуона кэһиллиитин тохтотуохха наада. Уонна буоллаҕына бу быыбар аһаҕастык уонна гласнайдык барарын бигэргэтиэххэ наада. Уонна самое главное, куолат, куолас ааҕааһына сөпкө, дьиҥнээхтик дьон хайдах куоластаабытын курдук барарын общественных наблюдателлэргэ эмиэ туохтаатылар. Хадаччы курдук. Уотутун бу манна көрөргүт курдук наблюдатель объективный буолуохтаах, онно буоллаҕына кимҥэ даҕаны сүрэҕэ бэлиэ непредвзятый буолуохтаах уонна бесстрастность диэн уопсайынан ким да диэки буолбакка туох баарынан көрүөхтээх. Бу илиим чугаһаппыппар бэйэтэ хамнатар. Вот онон буоллаҕына бу сокуонунан быһаарыллыбытынан в принципе ким баҕар буолуон син главное Россия гражданина онно ол оннук туохха полномочиялаах киһи наблюдатель буолуон син көрөр курдук уполномоченный осуществлять наблюдение онтон ол полномочияны эйиэхэ общественная палата биэрэр. Вот, бу онтон буоллаҕына ким наблюдателлэри туруоруон син Ону буоллаҕына политическай партиялар туруохтарын син, вот, кандидаттар туруохтарын син, уонна общественный хонтуруол хонтуруолунан дьарыктанар кыахтаах тэрилтэлэр. Ол аата бу эһиги үһүс категория бу. Общественный хонтуруол, общественная палата. Ону эһиэхэ направление баар буолуохтаах суругунан. Онно буола ааккыт-суолгут, аадырыскыт, телефоҥҥут, УИК нүөмэрэ, аата, вот уонна буоллаҕына туох даҕаны эһиэхэ ограничение уоҕун туохтана. Вот уонна бу паспоргытын көрдөрөн бараҥҥыт туохха УИК-ка бэйэҕитин биллэрэҕит. Вот ити туох бырааптаах диэн. Бастакыннан быыбардааччылар испииһэктэрин билиэхтээххит. Вот уонна буоллаҕына ол испииһэккэ эбии киирэр туһунан заявление биэрбит быыбардааччылар ааттарын так уонна буоллаҕына ким сайабылыанньа суруйбутун испииһэгин кытары билсиэххитин наада. Олор уонна быыбардыыр УИК таһынан өссө быыбардыаҕын баҕарбыт дьоннор сайабылыанньаларын кытары билсиэххитин наада. Вот. Уонна буоллаҕына быыбар кэмигэр избирком участокка баар буолуохтун син. Аха, уонна буоллаҕына бириэмэҕит буоллаҕына үлэ саҕаланыа саҕаланыаҕыттан ыла онно буоллаҕына ити протоколу вышестоящий улахан холобур ТИК-ка биитэр ОИК-ка тиксэриэхтэригэр дылы ол онно баар буолуоххун син туохха УИК-ка иһигэр. Онно буоллаҕына бу избирательный бюллетеннэри дьоҥҥо туттаралларын көрөм. Так, ол таһынан буоллаҕына бу быыбардааччылар ахсааннарын туохтугут кэтиигит онно буоллаҕына туох главное буола наһаа чугастан көрүөхтэх кинилэр буолтугу олор кэтии турар курдук буоллахтарына баар дьоннор өлүөхтэх уонна бу Төрдүс пуун ити саамай туох холуур буолла участок таһыгар куоластыыр буоллахтарына онно бассыаххытын син холуур ылымаары гыннахтарына мин ити сыстары буолар мин бассыахпын баҕарабын диэтэхпинэ итини илдьэ барыахтаахтар. Онтон буоллаҕына быыбар түмүгүн избирательнай комиссия оҥороругар ону барытын көрө олорбутун наада, протоколлары ини. Онно буоллаҕына быыбар буола турдаҕына участковай избирательнай комиссия председателигэр боппуруостардаах кэлэн ыйыталаһыахтарын сөп. Вот, онно буоллаҕына протоколлары барытын көрөҕүт. Вот, быыбар түмүгүн туһунан. Онно Туох сайабылыанньа баар буоллаҕына барытын эмиэ эһиги көрүөхтээххит. Онно буоллаҕына олор хаттаан куолаһы ааҕар буоллахтарына ол хаттаан ааҕалларыгар эмиэ баар буолуохтун сөп. Вот онно буоллаҕына тугу быыбар буола турарын видео угуохпут. Буоллаҕына эрдэттэн сэрэтэн баран, председатели биитэр секретарь эһэттэн баран видео угуллабын диэтэхпинэ Бу эһиги буоллаҕына тугу гыныахтаахпыт диэн. Ити избирательный бюллетени түҥэтиэхтаахпыт. Ону буоллаҕына избиратель быыбардааччы оннутугар илии баттыахтаахпыт. Уонна итини оннутугар толоруохтаахпыт. Онно буоллаҕына ити мааҕын этиллибитин курдук чугастан көрүмэн диэбиттэр билин буоллаҕына тайну голосование диэн ханна галочка туруоран киирэн кэтиэх кабинка иһигэр кабинка иһигэр киириэ охтаах дьону ыытар так онно буоллаҕына бу Холобур, буола быыбар түмүгүн ааҕыахтара дии. Ол ааҕалларыгар эһи туораттан көрөҕүт. Онно кыттыһыахтаах. Вот уонна буоллаҕына, олор избирательнай комиссия үлэтигэр мэһэйдиэ уохтааххыт. Онно агитацияны ыытыахтааххыт. Онно бу буоллаҕына, холобур, кинилэр избирательнай комиссия мунньахтарыгар буоллаҕына, кинилэр ырытар диэн буоллахтарына, тугу да аһарбаккыт, холобур, истэҕит Онтон бу манна буоллаҕына ханнык сыыһалар бааллар диэн бу куоластааһын кэмигэр. Онон буоллаҕына тэрээһин боппуруостарыгар буоллаҕына Икки сүрүн хайысханан биир буоллаҕына быыбардааһын түмүгэр салгыалыыр биитэр салгыаллаабат диэн араараллар сыыһалар. Олор буоллаҕына бу быыбардааһын түмүгэр салгыалыыр диэн сыыһалар. Онтон буоллаҕына туох быыбардааччылар буоллаҕына сыыһа докумуонунан куоластыыр буоллахтар атын киһи куоластыыр буоллахтарына вот или буоллаҕына ол оннук сыыһа докумуоннаах кэлэн списокка киирэр буоллахтарына итини тохтотуохха наада онтон иккиһинэн буоллаҕына списокка подпись сыыһа турар буоллаҕына, фальшивай буоллаҕына, онтон буоллаҕына бу избирательный туохха холобур сымыйанан толорон баран били туохха угаллар барда вопрос диэн избирательный бюллетени ону суох тохтотуохха наада ол оннук буоллаҕына онтон улахан кэһии буолар вот онтон буоллаҕына Туохха бу учаастакка быыбардаабаппын диэн заявление суруйбут киһи хаттаан тиийэн кэллэҕинэ ол киһиэхэ бюллетень биэрэллэрэ эмиэ сыыһа буолар. Вот онно буоллаҕына бу быыбар буола турдаҕына агитациялыыр буолуллар. Уонна УИК быыбар буола турар помещение аттыгар агитация бара турар буолана ол эмиэ сытал. Вот онно хаттаан холор дьиэ кэргэн атын киһитин оннугар кэлэн куоластыыр иһин буоллахтарына ону эмиэ тохтотуохха. Вот онно бу кабинка таһыгар олор массовый были вопрос оҥорорулар атын киһи оннугар галочка туруора турар буоллахтарына ону тохтотуохха наада онно буоллаҕына толоруллубут бюллетеннэри хааскаан турар буоллахтарына ону эмиэ көрөҥҥүт тохтотуоххутун наада. Вот уонна буоллаҕына бюллетеннэри бу куоластыыр хостон таһаарар буоллахтарына ону эмиэ тохтотуоххутун наада. Вот уонна туох бу туохха списокка суох киһиэхэ бюллетень биэрэр буоллахтарына ону эмиэ көрүөххүтүн наада. Итини барытын холобур эһиги көрөн бараҥҥыт тохтотор бырааттааххыт. Эһиги туоххут эбээһинэскит буолар. Вот быыбарга сабыдыаллаабат туохтар диэн сыыстарылар. Тым бу кэмигэр арыллыбатаҕына, вот онно буоллаҕына протокол копията суох буолара. Аха. Так бу Урушка оннутугар кабинкаҕа харандаас баар буолан, ону көрүөххүтүн уонна бэрэбиэркэлиэххитин наада. Вот, аны буоллаҕына ити били туохха учаастак таһыгар куоластыырга аналлаах урна баар буолааччы дьиҥҥэ. Ол урна буоллаҕына көстөр сиргэ туруохтаах. Ону ол көстөр сиргэ суох буоллаҕына ол эмиэ сыстар буолар. Вот, аны буоллаҕына реестр ити мааҕын мин эппитим эрдэттэн заявление биэрбит дьоннор реестрдара баар буолуохтаах, списоктара. Ол реестрдара суох буоллаҕына ол эмиэ сыстар буолар. Вот, онно буоллаҕына туох кыайыы диэн ити били куоластыыр машинка барбыт. Ол буоллаҕына бастаан бэрэбиэркэлэниэхтээх. Ол бэрэбиэркэлэммэтэҕинэ чолонон тохтубут. Бу бэрэбиэркэлээбэтилэр. Онно буоллаҕына бюллетени буоллаҕына эһиэхэ көрдөрүөхтээхтэр. Бу маннык бюллетень иһин ону буоллаҕына эһи барытын көрө илиэххин. Вот аны буоллаҕына туох Сыыстары буолбатах, оттон бу техническэй вопростар. Бу биһиэхэ ааспыт быыбардарга эмиэ буола иликтэрэ. Уот барааһына, уот бараан диэбиттэр биһиэхэ биирдэ пожар, пожар диэбит буола илик, ханна даҕаны. Уонна була бу электроннай голосованиеҕа сбойдар тымтым биһиэхэ хотугу улуустарга диэн постоянно тахааччы. Вот онно бу буоллаҕына туох кыйып диэн буоллаҕына сбойдар баар буолааччыларбыт биһиэхэ пока улаханнык буолар. Онно буоллаҕына указ выборы эмиэ электронная система сбойдаатаҕына пока биһиэхэ саха эмиэ буола илик. Мин истэрбин. Вот, онно буоллаҕына онтон туохха быйыл хаччыттан көстүү, пока буоллаҕына хаччыбыт кыайыылар диэн үчүгэй баар буолан, оттон бу видеокамералар суох буолуохтара. Так Госдумаҕа хас биирдии туохха уйукка видеокамера турар этэ. Круглосуточно үс күнү быһа биһиги общественнай палата чилиэттэрэ түүннэри кэлэммит кэтиһит. Хайдах быыбар барытын или була түүн кэлэҥҥин буоллаҕына помещение ким да уһукту хайдах да диэн бар көрөбүт ким эмит баар курдук буоллаҕына звондуубун оччо разово милициялар баран бэрэбиэркэлииллэр иһин онтон быйыл оннук буолуо биир күнүнэн бүтээҕин Бу уонна туох бюллетеҥҥэ брак, сыыһа бэчээттэммит иһин буоллаҕына, бу сейф пакет бу буоллаҕына туох үс күннээх быыбардааһыҥҥа специальный пакет баар этэ. Ол онно буоллаҕына сыыһа баар буоллаҕына ону алльаммыт иһин буоллаҕына көрөн туох. Оннуттан бу избиратель аатын суолун сыыһа суруйбут иһин буоллахтарына дии. Уонна буоллаҕына бу куоластыыр дьааһык алльанааһын ыйын или буоллаҕына били уйук таһынан куоластыыр дьааһык алльанааһын ыйын таҕыстаҕына пока биһиэхэ биир даҕаны дьааһык алльана илик уонна таһырдьа куоластыырга эмиэ пока ким да алльата илик буолла. Вот. Онон бу верификация диэн буоллаҕына туох бу манна биһиэхэ улаханнык тахса илик. Ол гынан баран арҕаа ити холобур европейскай Россияҕа буоллаҕына специальная быыбарга мэһэйдиир дьоннор бааллар үһү, тэрилтэлэр бааллар үһү. Онон буоллаҕына холобур Москваҕа туохха мунньахха бардахына атын уобаластар конкретно бу массыынанан Москваттан кэлэннэр иһин мэһэйдии кэлэллэр иһин диэн кэпсииллэр. Оннуттан специальная провокация оҥороллор иһин дии. Ол иһин буоллаҕына кинилэргэ онтон дьахай бу сытыы вопрос. Биһиэхэ саха иһигэр уопсайынан быыбар этэҥҥэ барарынан быһыытынан пока провокация түдүтүн тахха илик. Улаханнык атак буоллаҕына верификация диэн буоллаҕына бу туох бу дьиҥнээхтии буолбута дуу, суоҕа дуу диэн верификация. Буоллаҕына ааспыкка Госдума кэмигэр эмиэ биирдэ туох үҥсүү кэлбитигэр наблюдателлэртэн биһиэннэрэ буоллаҕына ким по правам человека иин кытары баран хамыыһыйаннан баарын оҕун баран верификациялаан все-таки ол дьиҥнээх нарушение буолбатах этэ диэн бэрэбиэркэлээбитин баар этэ. То манна все-таки мен ааҕар улууска оннук туох проблема суох буолуоҕуна биир бу туох фейки диэн онтон ол сымыйаннан били таһаараллар этэллэр уонна нарушение диэн сыыстарыы буолла дии. Киһиэхэ балаҕан антон бу алҕас иһин сыыстарыы таһынан син а так буоллаҕына фейкалар быыбарга биһиэхэ улаханнык туохтаабаттар. Бу быйыл онтон политическай хайдах балаһыанньа күһүн хайда буоларыттан тутулуктаах буолуо. Холобур буоллаҕына, наһаа тыҥааһыннаах быыбар буоллаҕына, туох барыта буолан сөп. Так бу үксүн Дьокуускайга уонна промышленнай куораттарга эрэхтээх. Вот, онон буоллаҕына бу информацияны эһиэхэ холобур бутуора сыыһа буола турар диэтэхтэринэ, эбээҕэ бэрэбиэркэлиэхтин наада. Вот, онон буоллаҕына был факт или нет диэн главный вопрос эттэ. Онон буоллаҕына холобур эһи суоҕу баар диэн эттэххитинэ онтуйгут эмиэ биллэн тахтыбыл. Верификация не бир. Холобур эһи манна Дьокуускайга общественная палата ыытахытына биһи сразу бэрэбиэркэлиэх боппуруос. Сразу избирком, центр избирком и сразу факты бэрэбиэркэлиэхтэр. Онтунан буоллаҕына, холобур, туох эмэ таҕыстаҕына, туох буолбута диэн ону быһаарыахха наада. Онтон буоллаҕына, бу атын дьоннортон эмиэ информацияны ылыахха наада. Онно буоллаҕына, туох холобур сыһыаны буллаххытына, ону кинилэр буола уйуттар тугу гыммыттарай дии. Уонна буоллаҕына бу бэрэбиэркэ кэмигэр буоллаҕына бу вопрос быһаарыллыы туох диэн или еще баар диэн эмиэ тохтох. Уонна онтон буоллаҕына бу туохха хаартыска уонна видео уһулааһын этиллибитин курдук эһи видео уһулар бырааптааххыт. Холобур бу мәсэлэтэн баран мин видео уһулуом диэн уһулуохтан Вот уонна буоллаҕына бу оперативно наада диэн. Вот уонна онтон оперативность туһунан эттэххэ ити ол Москваҕа но независимый общественный мониторинг биир маннык интэриэһинэй идэлээх быыбар буола турдаҕына наблюдателлэргэ звоннур Москваттан. Ону ол звоннаатахтарына соруйаайаххыт эбит. Ол Москваттан звоннааннар как у вас там на избирательном участке диэн. Буоллаҕына бу былырыын буолбут быыбардарга элбэхтэ соҕотох тураллар дьонноро Москваттан звонна. Быйыл онтон эмиэ соҕотохтор. Вот онтон бу этиллибитин курдук буолбута дуу, буолбатаҕа дуу диэн. Аха, уонна буоллаҕына официально регистрацияламмыта дуу, уох диэн. Уонна буоллаҕына бу иллюстративное подтверждение диэн этиллибитин курдук эһи видеоҕа уһулбуккут дуу, уһуктуу, хаартыскаҕа уһулбуккут дуу, уһуктуу диэн. Холобур, хаартыска уһулбатах буоллаххытына, подтверждение суох курдук иллюстративное. Вот, и буоллаҕына сразу тугун аттаахатый диэн, туом это сыстарынан ыллахтай. Сразу штабка бригадирбитигэр звоннубут, бригадирбит буоллаҕына миэхэ штабка звоннубут, онтон буоллаҕына информацияны этилибитин курдук верификация билбит, кырдьыктыы буолбутун буолуо. Онтон буоллаҕына холобур туохтугут штабтан буоллаҕына штабы кытары сөбүлэстэхпитинэ, онтон комиссия председателин кытары сөбүлэһэн, онтон буоллаҕына туох эмэ дьиҥнээхтии тахсыбыт буолар, верификациялаан баран дьиҥнээхтии тахсыбыт буолар чуолкай аах оҥороххутуна Ну, пока улаханнык ол бу Госдума диэнигэр Дьокуускайга иккитэ бараһыйбыттар бар биһиэннэрэ бэрэбиэркэлиин пока тохтообута. Вот ону наблюдениенан хайдах ыытыахтаахпытый? Вот ону буоллаҕына сэттэ аҥаарыгар ылы кэлэн көрүөххүтүн наада. Вот онтон буоллаҕына тиийэн баран дьону дьону кытары билсиэххитин наада. Аха пааспаргытын көрдөрөн направление көрдөрөн тохтообутун наада уонна буоллаҕына сразу ол этиэххитин наада хааска түһэриэхпит видеону уһулуохпут диэн. Эрдэттэн сразу этэн кэһэн. Вот уонна буоллаҕына бу быыбар протоколун копиятын уонна буоллаҕына ити туох заявление суруйуох наада бу туохха избирательнай хамыыһыйа таһыгар куоластааһыҥҥа кыттаргыта. Ол онно заявление биэриэхпин наада сразу ассырда. Вот, он буоллаҕына тум бу этиллибитин курдук агитация буолуохтаах, ол аата буоллаҕына аантан биэһин миэтэрэ иһигэр киирэр аантан туох да агитационнай материал суох буолуохтаах. Аны биир киһи утуйда. Онтон буоллаҕына информационный стенда баар буолуохтук диэн. Көрүөххүтүн наада. Кандидаттар тустарынан ааттарын, хаасталарын Аһа, онно буоллаҕына ити бюллетени хайдах толорорун иһин барыта быһаарыы баар буолуохтаах. Онно буоллаҕына ити протокол формата баар буолуохтаах. Ону бэрэбиэркэлиэххитин наада. Оннуттан главное кабинка баарын оҕо бэрэбиэркэлиэхтээх эбит. Главное ол ол кабинка оһох буоллаҕына олох быыбардаппакка киирбит Муннуттан ол дьааһык баарын суоҕун бэрэбиэркэлиит. Көрөбөт көстөр сиргэ турар ол ох буоллаҕына сразу. Айдаан таһаарар хааскаан түһэнэн манна олуй. Онтон буоллаҕына бу туохтуохтах ким буоллаҕына председатель Уилкине бары куоластыыр туохтары дьааһыктары көрдөрүөхтээх эйиэхэ. Ону барытын көрүөхпүтүн Вот. Ону буоллаҕына быыбардааһын буола турарыгар киһи туохха болҕойуохтаах диэн, ону буоллаҕына главное паспорын көрдөрөр дуоһут диэн. Онтон буоллаҕына бюллетенин ахсаанын көрүөхтээх. Потому что быйыл ынырык элбэх бюллетень буолла. Ону ону көрүөххүнэ. Онно буоллаҕына бюллетеннэргэ буоллаҕына уйик икки чилиэнин илии баттааһын уонна печатьа баар буолуохтаах. Ону барытын көрүөх. Онно буоллаҕына баттыыр дуо, илии баттыыр дуо избиратель. Эттэ. Ону буоллаҕына кабинкаҕа галочка туруорар дуо атыыр диэн. Ону буоллаҕына туохтан холобура быыбардааччы сыыһа галочка туруордум диэтэҕинэ, ону буоллаҕына этиэн син бу сыыһа туруордум диэн оччо киниэхэ саҥа бюллетень биэрэр. Онтон ол буоллаҕына буорту буолбут бюллетени буоллаҕына туспа иһигэр ууран бараннар туттуохтарына, онтон ааҕыахтарына буорту буолбут испорченный. Вот, уонна буоллаҕына оттон иһи главное стационарный уонна переносной дьааһыктар иһи харах далыгар баар буолуохтаах. Көрөн олоруохтаах. Бу вопрос буолбатын курдук. Утуйар иһин талла. Утуйар тахына үөмэн киирэннэр ылан баран. Онно агитация ол буолуохтаах. Онон бу күн олорон буоллаҕына главное агитацияны бюллетеннэри буоллаҕына ол вбростааһыны онно буоллаҕына карусель диэн биир киһи хаста даҕаны кэлэ-кэлэ буолустааҕын буолбатын курдук главное көрүөххүтүн Вот, онтон буоллаҕына быыбардыыр киһи холобур дьиэтигэр иһин быыбардыыр буоллаҕына ону бассаргытыгар туох нааданы диэн главный биллэриэхтэрин наада эрдэттэн 30 мүнүүтэ инниттэн биллэриэхтэрин наада онно буоллаҕына дьиэлэригэр буоллаҕына икки киһи Уйук чилиэнэ барыан наада. Кинилэр буоллаҕына переносной дьааһыгы илдьэ барар. Онно буоллаҕына бу реестрга баар дьоннор куоластыахтара. Холобур, бу буолаары турдаҕына сибилигин мин куоластыахпын баҕарабын диэтэҕинэ кини уже куоластаабат. Вот онтон буоллаҕына куолас ааҕалларын эмиэ көрүөхпүтүн наада. Вот ону буоллаҕына туохтуулар бу быыбар куолаһын куолаһын ааҕара маннык барыахтаах. Бастаан буоллаҕына туһаныллыбатах бюллетеннэри туспа ааҕаллар. Онтон буоллаҕына хас быыбардааччы кыттыытын ааҕаллар. Онтон буоллаҕына ити переносной дьааһыктары арыйаллар. Онтон буоллаҕына стационарнайдар арыйаллар. Онтон буоллаҕына сортировкалыыллар бюллетеннэри. Холобур, хас да үкөрүк буолуо дии. Эһиэхэ Ил Дархан диэнэ, Ил Түмэн диэнэ, баһылык диэнэ, сорохторго нэһилиэк диэнэ уонна депутат, нэһилиэк депутаттара диэнэ. Онон буоллаҕына, ону сортировкалыыллар, онтон буоллаҕына барытын ааҕаллар, онтон буоллаҕына бу сөп түбэһэр буолуохту диэн хонтуруоллаһаллар уонна ол докумуоннары упаковкалыыллар. Онтон буоллаҕына бу мунньахтыыллар уонна протокол оҥороллор. То есть бу маннык бэрээдэк. Маннык бэрээдэгинэн барыта. Вот. Онон буоллаҕына туохтаах бары аахтылар даҕаны били улахан протокол ыйанан турар буолуохтаах диэбит дии. Аһаа сарсыарда кэлэрбитигэр онно протокол ыйанан туруохтаах. Ол онно суруйан иһиэхтээхтэр. Аахтылар да суруйан иһиэхтээхтэр. Ол ону буоллаҕына ааҕалларыгар холобур буоллаҕына били ахсаанын ааҕалларыгар буоллаҕына ыйык бэрэссэдээтэлигэр уонна чилиэттэригэр туох да ручка диэн суох буолуохтаах. Ручкалаах буолла да сразу топтотор диэн. Так, онно буоллаҕына тугу? буоллаҕына бюллетеннэри пачканан туохтаатахтарына биирдии пачканы биирдии-биирдии ааҕыахтанаат. Барытын бииргэ буолбакка холобур буккуллубакка. Вот уонна тиһэх мунньахтарыгар буоллаҕына түмүк мунньахха туох итоговый протокол икки экземплярдаах буолуохтаах. Протоколу буоллаҕына бары чилиэттэр илии баттыахтаахтар. Онтон буоллаҕына протокол обязательно ручканан илии баттанар буолуохтаах. Уонна буоллаҕына бу пока ааҕан иһиттэринэн илии баттаан кээһэллэрэ табыллыбат. То есть уже ааҕан бүппүттэрин кэннэ, быыбар точно бүппүтүн кэннэ, сыыппаралара уруллубутун кэннэ эрэ илии баттыахтарын син. Онтон буоллаҕына бу Быыбар сокуон ирдэбилинэн ааһара бу барыта наблюдателлэр олор уонна дьон быыбардыыр быраабын хайдах туһанарын бигэргэтэр уонна буоллаҕына туоһулуур буолуохтаах. Оннуттан буоллаҕына быыбар хайдах ааспытын информациялыыр уонна сыыһа информация барарын разоблачай гынар. Это биһиэхэ дьиҥэр ити курдук итинник ол тэрилтэлэр уохтар Саха сиригэр голос инди онон буола биһиэхэ итинник туохтан илик өссө буола илик. Так туохха Центральнай Россияҕа ол тэрилтэлэр специально массыынаны омук атын регионнартан кэлэ-кэлэлэр чугас кэлэ-кэлэлэр мэһийдилэр туох буолар. Вот ону буоллаҕына бу былырыыҥҥы быыбардар түмүктэрин туһунан бу независимый общественный мониторинг так Көстөр да. Уотунун бу независимый общественный мониторинг диэн тэрилтэ тугунан дьарыктанарын туһунан онтон буоллаҕына бу быыбардыыр сокуоннар бу экспертно-аналитическай докладтары бэлэмнээһин Вот, онно актуальнай общественно-политическай повестканы ыытыы, уонна бу региональнай электоральнай эксперттэр үөрэтии, сотору-сотору туохтар буолаллар ити ВКонтакте ыытааччылар маннык үөрэхтэри, онно буоллаҕына ити ол ким хайдах фейкаларын туһунан кэпсииллэр усан манна үөрэтэллэр биһиниэхэ. Вот онно буоллаҕына информационнай атаакаларга эппиэттээһин диэн, онно буоллаҕына туох бу общественный мониторинг уонна наблюдение инфраструктуратын сайдыытын координациялааһын диэн, онно буоллаҕына бу наблюдателлэри үөрэтии докумуоннарын бэлэмнээһин, ити бу иннинээҕи презентацияны кинилэр бэлэмнээн. Онон бу наблюдателлэри регионнарга үөрэтии уонна бэлэмнээһин программата уонна бу туох информационно-технологическай продукталар бу туохха ну порталыгар мобильное приложение диэн бу туохтанар. Бу онно ну тугу быыбар хайдах баран иһэрин мониторинныыр бу быыбардааһын туһунан оннонтон буоллаҕына бу нарушение буоллаҕына биир чаас иһигэр туох буолуохтааҕый диэннэ ону холобур уонна региону кытары сибээс Бу УИК наблюдатель эһиги, онтон буолан мобильнай группа, ол буоллаҕына туохтан маннааҕы штабтан куорат штабыттан мобильнай группа, онтон буолан общественный штаб уонна эксперт эти Дьокуускайга онтон буоллаҕына бу сразу верификация диэбит сразу хааска түһэрбиккит видео уһулбуккут иһин сразу бэрэбиэркэлэнэр уонна буоллаҕына бу туохтур разъяснение оҥоһуллар буоллаҕына информация сразу интернекка таххар. Эппитим курдук ааспыкка буоллаҕына ити Госдума быыбарыгар Дьокуускайга иккитэ баран кэлбитэ бу оперативный мобильный группа уонна ол миэстэтигэр тиийэн бэрэбиэркэлээн баран бу кырдьыктыы отон буолбут буолбатах диэн билэн баран сразу информацияны биһи интернекка таһаарбыппыт. Вот уонна онтон бу публикация экспертных комментариев с результатами проверки диэн оннук эмиэ оҥоро иликпит биһиги. Онон буоллаҕына, в принципе, бу быыбар күнүгэр сибээспит чуолкай буолан наада. Бригадирдары уонна лейтенанттар. Оннотон эппитин курдук бу номнор Москваттан звоннуур идэлээхтэр эбит. Дьону солтон тураллар буолар. Там үөрэтии, үөрэтии вопростары, обучение наблюдателей диэн ити бу туохха турар курдук самый главный вопрос быһыыта. Там бу методическай инди, вот оннотон бу маннык Быыбарга сыһыаннаах методическай материаллар бааллар, тиксэриэхпит. Онон бу партиялары кытары соглашениелар, биһи общественной палата эмиэ партиялары иһин кытары быыбар эмиэтигэр соглашениелары баттаһан ааспыкка Госдума интиэр баттаспыппыт. Быйыл эмиэ мин санаабар этиллибитин курдук бэс ыйыгар барыта анаммытын кэннэ ол үлэ барыаҕа. Вот. Бу буоллаҕына Общественная палата России иһинэн баар туох баар. Бу. Координационный совет по контролю за голосованием при Общественной палате России. Ол онно буоллаҕына бу маннык барда. Туохха бу Госдума диэни биһиэнэ буоллаҕына республиканский наар простой госдума баран обязательно биһиэнэ маннык схема баар буолла. Оо, оннук. Так, онно буоллаҕына тон ааспыт быыбардарга 2022 сыллаахха биһи хайдах үлэлээбитин туһунан бу манна икки презентация хаалла. Ону билин Аркадий кэпсиэм бу биһи коллегаларбыт иккиннэ буоллаҕына ааспыкка Госдуманы үчүгэйдик ааспыттарын иһин наҕараадаламмыттара диэн сорох коллегаларбыт Владимир Владимирович Путинтан благодарственный сурук туппуттара быыбарга общественная палата үчүгэй үлэлээтэ. Онон буоллаҕына биһи уопсай үлэбит үрдүктүк сыаналаммыта ааспыт быыбарга. Бу ким Черепанова Альбина билэрбит буолар. Бу туохха 21 сыллаахха Госдумаҕа анаан оҥоһуллубута. Бу манна буоллаҕына туох видеонаблюдение эппитин курдук үс күнү быһа күнүстэри түүннэри бүтүн общественной палаататыгар олорон эрэн бу туохтаахпыт көрбүппүт уонна буоллаҕына итиннэ Бу биһи общественнай палата гыммыта дии. Отунан буоллаҕына бу эһигини бу муниципальнай образованиелар бииргэ үлэлэспиппит. Бу общественный советтары кытары бииргэ үлэлэһэммит тохтаахпыт. Вот бу манна буоллаҕына общественный центр баар этэ, онно буоллаҕына бу маннык ынырык улахан экран, ол онно буоллаҕына хас биирдии уик помещениетын иһинээҕи туга барыта тахар кэлэртэ, онно интернетин көрүөххэннэти. Вот онон буоллаҕына ол туохпут бу бу маннык туох буола турара холобур дьоннор барбыттарын кэннэ түүннэри көрө киэмэн киирэр да киирбэт диэн бу Николай Дмитриевич Бугаев ити туран эрэ көрө турар маскалаах ковидынан сибээстээн Вот, круглосуточный том буоллаҕына дьоннор свободно кэлэннэр киирэн көрүөхтэрин син этэ. Компьютердарынан иһин туох буола турарын картинканы барытын көрүөхтэрин син. Онтон онтон буоллаҕына бу барытын сибээстэһэн эбит, онон этилибитин курдук мобильный группалар сразу баралар вопростара. Вот онтон бу бу ырбаахылаах этим да турар джинсалаах эти. Тимин баар Так онно болан бу барыта дьоннор кэлиэхтэрин син этэ. Атар 328 киһи үс күн иһэр биһиэхэ. Онно штабытыгар. Вот а так буоллаҕына избирателлэр Замечаниелара 164 замечание бэриллибитэ. Үһүс күнү көрөргө курдук элбээбитэ. То есть бастаан дьоннор били билбэттэр буолан, то буолана билэн бараннар. Замечание бастакы күн үһүс күн төрдөн үһүс күн тоҕуон тоҕус. Төрдүс күн буолта олар вообще сүүнэн буолла дьоллар. Хата үс күнүнэн бүппүтэ. Онтон онтон бу информационный мониторинг, фитнес-зарядки, специальный тренер кэлэн фитнес-зарядка оҥорор. Посетители могли попить чай, кофе, перекусить бутербродом, Так, он буоллаҕына все рекомендации Роспотребнадзора, то коронавирус рекомендовала, Олег буоллаҕына термометрия, индивидуальной защиты, маскалар или генеральный убор импорта баар диэтилэр. Маскалаах потом. А я масканы буллар сразу. Онон дьэ барыта олох этэҥҥэ ааспыта. Биһиги толкут Россияҕа биир үчүгэйдик общественное наблюдение ааспыта биллибитэ. Онон эбэтин курдук бу Россия махтал туппуп. Вот Альбина Прокопьевна Черепанова. Онно улаҕа бу Иванов Станислав Семенович Бүтэн эрэр, бүтэн эрэр. Түргэтэ тэрэнин тыллар Ажаа түгэнэ гынарым сумуоша. Оннук дии буоллаҕына буолла түргэнэ гынарым. Вот, отон манна билинни көрүөхпүт. Бу просто буоллаҕына хайдах буолбутун туһунан бу былырыыҥҥы туох быыбар күнүнү кэнниттэн эмиэ туохтаахпыт мустаммыт түмүктээппит. Бу олоробут. Онтон буоллаҕына туохтары кытары общественнай наблюдателлэри кытары ВКС ыыппыппыт былырыын. Ону буоллаҕына примерно 100 кыттыбыта. Обучение онлайн барбыта сорохторго. Бу буоллаҕына былырыын буолбут обучениелар. Ситуационный центр эмиэ тэриллибитэ былырыын эмиэ. Биһи буола бэйэбит обучениебытыгар туохха конечно Госдума курдук экран иҥһо гынан баран биһиэхэ туспа хос иһин бартан тэриллибитэ именно олорбуппут туохха Асырдааҥҥытын киэһээҥҥи дуу уочаратынан бу буоллаҕына бу наблюдателлэр ыытар хаартыскалара эһи буоллаҕына сразу мен хаартыскаларгытын ыытан иһэҕит ону биһиги туттубуттаҕына эмиэ туохха Москваҕа ыытан иһэн Вот, онон буоллаҕына бу уонна сорох чилиэттэрбит холобур ити Альбина Прокопьевна Ленскэй улууска кэллэ. Бу буоллаҕына Зайкова Надежда Михайловна Верхоянскайга кэллэ. Вот, онтон буоллаҕына уонна тугу туохтууллар? Били номнар информация интернекка таһаарар буоланнар, быыбарга буоллаҕына аан бастаан кыттар кыттар киһи туһунан информацияны интэриэһиргиирэ. Уонна буолла биир эмит кырдьаҕас авторитеттаах киһи холобур кэлэн кытыннаҕына ол туһунан информация ыйытааччылар билигин буола оннук интэриэһинэй информациялар баар буоллахтарына ыытаарыҥ очо кинилэр тустарынан холобур федеральнай пресса таһаарыахтарын сөп. Ол бэйэҕэ даҕаны ыыттаххына интэриэһинэй буолуо. Кинилэр тустарынан таһаарыахтара. Вот это был рабочий момент или бу белорус так рабочий момент буола Елена Павловна Ефимова туох Россия общественной палататыгар саха иһиттэн чилиэнэ бу быйыл саҥа киһини таллыбыт. Там кини пока билин бэс ыйыгар буолар чилиэн. Вот, онтон буоллаҕына былырыын 530 общественный наблюдатель баар этэ. Быйыл онтон быдан элбэх буолла, быйыл буолла этиллибитин курдук улахан туох быыбар буолар. Вот, онон махтал. Так, онон чэ барытын толтаатым, кэпсээтим эһиэхэ.